Ki te waiariki inaia nei me te aitua o tētahi o ngā mokopuna o ngā tīwhakaue. Te kaumāwaru noiho ōna tau ka riro atua Okeroa Douglas ki te pō. He toa tākaro he taitama wahine I whai I ona moimoia. Au e te mamai e. He wahine pakari ki te hākinakina I uru ia ki te rōpu waiariki mo te poi tūkohu, te tēnehi, te pāwhutu pōro me te haupoi. I tūtaki mātau ki āia I te rātau, I tana haerenga ki Fiji mo te kapa wāhine Māori. I timatau ki te tākoro I te wā ono aku pake. I roto I te roanga o ngā kōrero, I rongo wai mātau I tōna maru āpō. Koera te tei oku whainganui kia uru atu ki te tima wahine o Aotearoa. Engari he moemoia e kore e whakatinanatia. I eke moata te wā ki āia I te aitua waka I runga I tētahi o ngā huarahi matua o Rotorua. Kua wehe mai ko tōna whānau me te hapori whānui. E kore rā te mamai e mātau noa. E kore o e wareware I aia. Ka noho tataia ki toko manawa, ngā wā katoa. He maumau tēnei purapura, hei te aro hātua no te whānau, he aha pēhea ngā kōrero, nā te maumau hoki tēnei purapura e uru atu ki ngā ahuatanga wa tāua tūpuna kuia. He puti a tāhua tēnei ko katohia nei I te māra o te arawa. I tēnei rā tonu kai te poropora ki tia mātou o te aro, ngai te aro me ki rā te ao Māori whānui tonu. Aha kua wehe atu ia ki ōna rahi, ka mau tonu ia ki ngā ngākau o te tini. He te gardener, te karere.